Юлашки ҫулсенче пурӑнмалли кӗтеслӗ пулас текенсенчен чылайӑшӗ ҫурт хӑпартма пуҫличченех пая кӗрсе хваттер туянать. Анчах ҫӗнӗ ҫурт тӑвакан хӑш-пӗр организаци хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫлаймасть. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ видеоканашлура регионсенче ҫурт-йӗр еплерех хӑпартни ҫинчен калаҫрӗҫ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн строительство министрӗ Михаил Мень ертсе пычӗ. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра пайҫӑ килӗшӗвӗпе 138 объект хӑпартаҫҫӗ. Строительсем 10 000 ытла ҫынпа килӗшӳ ҫырнӑ. Ҫакнашкал ҫуртсем ытларах тӗп хулара вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра тата Ҫӗрпӳре те пур. Хальхи вӑхӑтра строительство ӗҫӗсем малтан палӑртнӑ графикран пӗр объектра кая юлса пынине палӑртрӗҫ видеоконференцире. Раҫҫейре вара 830 ытла объект хура списока кӗнӗ. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ йышӑнусем тӑваҫҫӗ. Сӑмах май, кредит проценчӗн пӗр пайне патшалӑх саплаштарӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех ҫурт тумашкӑн ҫынсенчен укҫа пуҫтарнӑ организаци ертӳҫисемпе тӗл пулма, строительство ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене хӑвӑртлатма сӗнчӗ.